Leschte Weekend war ech op menger Schwëster hirer Hochzäit. Ah, wierklech? Huet d'Tessy sech bestuet? Wien ass dann dee Glécklechen? Ma du kenns en, de Pit aus der Stad. Kenne si sech scho méi laang? Nee, stell der vir, si hu sech eréischt virun 3 Méint kennegeléiert a si hu sech direkt anenee verléift. Oh, wéi romantesch! Da war dat wierklech Léift op den éischte Bléck. Wéi war d'Hochzäit dann? Et war e schéint Fest. Meng Schwëster huet a kuerzer Zäit nach eng flott Feier organiséiert. Zu wéi vill waart dir dann? Et waren eng 40 Leit do an all Mënsch war super drop. Mir hu bis spéit an d'Nuecht gedanzt a gefeiert. Dat kléngt jo gutt. Hu se sech an der Kierch bestuet? Nee, si hu sech op der Stater Gemeng bestuet. Et war eng wonnerschéin Hochzäit, mee et war och mat vill Stress verbonnen. No der Hochzäit war e klengen Aperitif bei mengen Elteren am Gaart. Do sinn awer leider puer Saache schif gaangen. Wat ass da geschitt? Meng Mamm huet vill dekoréiert an dunn huet eisem Noper säi Jong mam Ball gespillt an d'Deko futti gemaach. Dobäi ass menger Mamm hir Liblingsvas op de Buedem gefall an du war si déck rosen. Si huet sech opgereegt a mat him gejaut an dunn huet hien ugefaange mat kräischen an ass fortgelaf. Oh Freck! Huet all Mënsch dat matkritt? Nee, Gott sei Dank net. D'Brautkoppel war mat de Gäscht beschäftegt an du si mir och scho mam Bus an de Restaurant gefuer. Huet d'Brautkoppel och gedanzt? Jo, selbstverständlech. Nom Digestif hu si hiren Hochzäitsdanz gedanzt. Si hu ganz glécklech ausgesinn, et war esou emotional, d'Boma huet vu Freed gekrasch. Wéi léif! An däi Bop? Oh, deen ass midd ginn an huet beim Hochzäitsdanz geschlof. Duerno war en dunn enttäuscht, well en alles verpasst hat. Oh, schued, mee soss war et jo awer eng schéin Hochzäit. Jo, et huet jidderengem gutt gefall.